Now with all the bolts removed, you firmly grasp it on either side and pull the head off. You want to be sure and pull it off evenly. Any sideways motion could cause cracking of the ceramic plungers. You do that by slipping the tool into the head. Take a piece of packing, put it down in there. Using this plunger, just push down on it. The next thing to go in is the restop ring. You install it the same way, just on top of the packing. Back. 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 Back.